Vajtswv yog peb tus Tswv, ua koj tsaug kom pub lub caij lub nyoog lub zoo sij hawm rau peb los sib ntsib pom ntsej pom muag, uas peb los kawm mloog Vajtswv koj txoj lus no rau ntawm pawg ntseeg no, peb ua Vajtswv tsaug. Vajtswv, ntawm yog ib tug neeg nqaij tawv tsis muaj txaus peev xwm tswv yim, tab sis nws thov Vajtswv koj tus Ntsuj Plig pub laj lim tswv yim kom yuav xav tau koj txoj lus no zoo, qhia tau koj txoj lus, txhawb rau peb ntau tug uas peb kawm koj txoj lus ua peb hnub dhau lawm, kom peb ntau tug yuav muaj lub tswv yim zoo, yuav mus txhawb lwm tus ua kev ntseeg, txias lawv los kom yuav rub tau lawv ua rau lawv kev ntseeg rov ciaj sia tuaj, es kom txhua tus lub neej loj hlob nyob ti nyob ze rau ntawm koj, kom pawg ntseeg loj hlob nthuav dav mus ntxiv, thiab peb ntau tug uas kawm tau koj txoj lus dhau lawm los peb yuav mus ua tau tim khawv deb dav rau tej kwv tij neej tsa uas tsis tau paub txog koj, tsis hais nyob yog qab teb qaum teb los kom yuav muaj ntau tus los cuag los ntseeg tau koj, kom tau txoj sia tau kev cawm dim, hais kom tsim nyog lub neej uas peb ciaj sia thiab ua koj tej hauj lwm kawm koj txoj lus, peb ua Vajtswv tsaug. Peb yuav kawm mloog Vajtswv koj txoj lus, thov muab lub sij hawm tso rau Vajtswv koj tus pab peb, peb ua Vajtswv tsaug, peb koom siab peb tuav Yexus lub npe thov, Amees. Ua Vajtswv tsaug, kuv zoo siab uas nyob rau ntawm xib hwb Txawj Pov tias kom kuv sawv cev ntawm nws los mus muab Vajtswv txoj lus faib pub rau peb cov ntseeg, cov thawj coj uas nyob lub pawg ntseeg no rau muaj neeg kawm xaus. Yog ntawd kuv tau kev tso cai ntawm nws es kuv thiaj li tuaj muab Vajtswv txoj lus faib pub rau peb. Yog ntawd ua Vajtswv tsaug uas ntawm no yog thawj thawj zaug uas kuv tuaj txog rau ntawm lub pawg ntseeg no ua ntej, yog nyob rau uas pem lub pawg ntseeg co ces lawv twb ua zaj mab deem no ces kuv twb tuaj dhau pem no lawm tab sis mas kuv tsis paub tias ntawm no muaj ib pawg ntseeg no. Ua Vajtswv tsaug yog no kuv paub lawm es kuv tau tuaj rau ntawm no. Ua Vajtswv tsaug Vajtswv pub rau peb tau kawm Vajtswv txoj lus ob peb hnub dhau lawm. Hnub no yog hnub uas kuv yuav muab Vajtswv txoj lus los txhawb peb lub zog hais tias peb kawm tag Vajtswv txoj lus lawm, peb tau txais Vajtswv tej koob tej hmoov lawm, peb yuav muab tseg cia lossis peb yuav muab faib rau lwm tus. Yog li ntawd hnub no kuv coj peb los kawm txog Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm Filipis tshooj 1 nqe 15 mus rau nqe 30 ntawd, thiab nyob rau lwm qhov Vaj Lug Kub hauv Tej Num tshooj 9, tshooj 21, 22, 23, ob peb qhov Vaj Lug Kub uas tshwm tiag tawm rau peb lub neej, hais kom peb paub tias peb txhua tus tau txais Vajtswv tej koob hmoov lawm, peb yuav muab ua li cas kom yuav pab tau rau lwm tus thiab. Peb los kawm txog Vajtswv txoj lus li ntawd. Ntawd ua Vajtswv tsaug, kuv yuav los qhia Vajtswv txoj lus ces kuv hais kuv lub neej me ntsis, kuv lub neej ces kuv kuj, peb tsev neeg yog ib tsev neeg uas ua neej nyob ntawm qab txhais tes ces peb kuj txom nyem, ces xyoo 1983 ces peb tsev neeg los mus ntseeg Kab Tos Liv ntseeg txiv plig, peb nyob qaum teb ces peb kuj tsiv rau ub rau no, ces xyoo 99 ces peb twb nyob rau yav qab teb no peb los ntseeg Tswv Yexus 99 ntawd. Kuv ntseeg Vajtswv ces kuv kuj los ua Vajtswv tej hauj lwm txij hnub ntawd los txog rau niaj hnub nim no. Ua Vajtswv tsaug, Vajtswv kuj foom koob hmoov pub rau kuv lub neej, kuv kuj muaj plaub tug me nyuam, ob tug tub ob tug ntxhais. Cov me nyuam ces kuj luaj ob tug ua niam ua txiv tag tib si thiab. Ua Vajtswv tsaug rau qhov ntawd. Ua Vajtswv tsaug nim no kuv tseem seb txhua lub pawg ntseeg uas điểm nhóm Đắk Kub, Đắk Nia, thành phố Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông. Kuv nyob lub pawg ntseeg uas ze ze hauv nroog ntawd. Ua Vajtswv tsaug xwb txawj qhov kom kuv tuaj muab Vajtswv txoj lus faib rau hnub no yog hnub xaus, kuv thiaj li tau tuaj ntawm no sib ntsib nej sawv daws. Ntawd ua Vajtswv tsaug, hnub no kuv coj peb los kawm Vajtswv txoj lus. Vajtswv txoj lus hnub no kuv coj peb los seb ib vuag dhau nyob hauv Filipis tshooj 1 nqe 15 mus rau nqe 30, seb ntu Vaj Lug Kub no hais txog dab tsi. Filipis tshooj 1 nqe 15 mus rau nqe 30. Peb nyeem ib lwm kom tau tom qab ntawd coj los piav rau peb. Nqe 15 mus hais tias, muaj qee leej qhia Yexus Khetos zaj, rau qhov lawv khib thiab lawv nyiam sib cav sib ceg, tiam sis muaj qee leej muaj lub siab ncaj thiab qhiav tiag tiag. Muaj lub siab ncaj qhiav tiag tiag. Lawv cov no hlub kuv, lawv thiaj qhia li ntawd, rau qhov lawv yeej paub hais tias Vajtswv tsa kuv ua tus uas qeb cov neeg uas thuam txoj moo zoo. Tiam sis cov neeg uas tsis muaj lub siab ncaj qhia, lawv qhia kom sawv daws thuam lawv xwb. Lawv xav hais tias lawv yuav ua kom kuv haj yam nyuaj siab heev. Thaum kuv tseem raug kaw hauv tsev noj cuj no, txawm yog lawv muaj lub siab ncaj qhia lossis tsis muaj los kuv yeej tsis poob siab li. Tsuav yog lawv qhia Yexus Khetos zaj rau txhua qhov xwb, ces kuv yeej zoo siab lawm, thiab kuv yuav niaj hnub zoo siab, rau qhov kuv paub hais tias vim nej thov Vajtswv pab kuv thiab vim Yexus Khetos tus Ntsuj Plig pab kuv, luag yeej yuav tso kuv tawm hauv tsev noj cuj xwb, rau qhov kuv yeej cia siab hais tias Vajtswv yuav pab kom kuv tsis ua ib yam dab tsi rau kuv txaj muag li. Nws yuav pab kom kuv muaj lub siab tawv qhia, tsis hais nim no lossis thaum twg li. Kuv lub neej thiaj yuav ua rau Yexus Khetos tau ntsej muag. Txawm yog kuv yuav ciaj thiab yuav tuag los kuv yeej yuav ua kuv lub neej kom Yexus Khetos tau ntsej muag. Thaum kuv tseem ua neej nyob no, kuv nrog Yexus Khetos koom ib txoj sia. Thaum kuv tuag los kuv yeej yuav mus nrog Yexus Khetos nyob. Kuv xav mus nrog Yexus Khetos nyob, tiam sis yog kuv tej hauj lwm hauv ntiaj teb no tseem muaj nqi, yog li ntawd kuv tsis paub hais tias xyov kuv yuav xaiv txoj twg thiaj li zoo. Kuv ua ob lub siab, kuv muaj ib lub siab xav tso lub ntiaj teb no tseg thiab mus nrog Yexus Khetos nyob, ntshai yuav zoo dua. Tiam sis yog kuv nyob pab nej yuav muaj nqis rau nej heev. Thaum kuv paub tseeb li no lawm, kuv thiaj xav hais tias kuv yuav tsum nrog nej nyob pab nej kom nej zoo siab rau tej uas nej twb ntseeg lawm. Yog li ntawd, thaum kuv rov qab tuaj nrog nej nyob, nej cov uas ntseeg Yexus Khetos nej yuav zoo siab kawg li. Tiam sis qhov tseem ceeb nej yuav tsum ua nej lub neej raws li Yexus Khetos txoj moo zoo. Yog nej ua li ntawd, txawm yog kuv tuaj xyuas nej thiab tsis tuaj los kuv yuav tau hnov xov hais tias nej muab siab rau ntseeg thiab ua ib lub siab tawm tsam yeeb ncuab kom yeeb ncuab tsis txhob rhuav tau txoj moo zoo uas nej ntseeg. Nej tsis txhob ntshai cov neeg uas ua yeeb ncuab rau nej. Yog nej ua siab tawv qhawv, lawv thiaj paub hais tias lawv yuav kov tsis yeej nej. Nej yuav kov yeej lawv, rau qhov Vajtswv yuav pab kom nej kov yeej lawv. Txoj koob hmoov uas Vajtswv pub rau nej twb yog qhov uas nws hu nej los ua Yexus Khetos txoj hauj lwm. Nej cov uas ua nws txoj hauj lwm tsis yog nej ntseeg nws xwb, tiam sis nej tseem yuav raug kev txom nyem thiab. Nim no nej yuav tsum tawm tsam ib yam li uas nej twb pom kuv tawm tsam los lawm, thiab raws li nej tau hnov hais tias kuv tseem tab tom tawm tsam. Ntawd, Vajtswv txoj peb los nyeem tus Vaj Lug Kub no ua tus tus tawm peb kawm tus Vaj Lug Kub no. Nqe tim nyob hauv nqe no, nqe 29 hais tias, txoj moo zoo uas Vajtswv, txoj koob hmoov uas Vajtswv pub rau nej twb yog qhov uas nws hu nej los ua Yexus Khetos txoj hauj lwm. Nej cov ua nws txoj hauj lwm tsis yog nej ntseeg nws xwb, tiam sis nej tseem yuav raug kev txom nyem thiab. Peb pom hauv ntu Vaj Lug Kub no yog hais txog Paulus lub neej. Ib lub neej uas nws ua Vajtswv teg li nus, nws tau raug kev txom nyem thiab raug muab nws kaw rau hauv tsev rau txim lawm. Cov lus no yog ib co lus uas nws sau mus txhawb cov ntseeg nyob hauv nroog Filipis. Yog li ntawd, no yog ib lub ntu caij nyoog nyob rau xyoo 63 tom qab yug Yexus ntawd. Yog li ntawd peb pom tau nyob hauv Tej Num tshooj 9 mus rau tshooj 21, 22, 23, peb pom Paulus lub neej uas ua Vajtswv teg li nus. Nws lub neej yog ib lub neej uas zoo li koj kuv peb, nws yeej tsis paub Vajtswv thiab. Nws tseem yog ib lub neej ua nom ua tswv ces nws kuj tsim txom cov ntseeg heev thaum uas thawj thawj tus ntseeg sawv hauv nroog Yeluxalees ntawd. Tab sis peb mus seb tom Tej Num tshooj 9 nqe 10 mus rau 16 ntawd hais txog qhov uas Tswv Yexus tau hu Paulus los mus ua ib tug tub xa muaj zoo rau Tswv Yexus ntawd. Ces txij ntawd los mus ces nws txawm paub txog Vajtswv zoo thiab nws tau ua Vajtswv teg li nus tsim khuv xim nws lub neej txoj sia mus txog hnub uas nws raug kev tuag rau tim teb chaws Loos lawm. Yog li ntawd nws yog ib lub neej uas ua tau ib tug qauv zoo heev rau koj kuv peb sawv daws xyaum. Yog li ntawd peb yuav mus hais deb hais dav los yuav tsis muaj txaus peev xwm rau peb. Es peb tig los hauv Filipis tshooj 1 nqe 15 mus rau nqe 30 no, peb yuav pom txog tias yog li ntawd hnub no koj kuv peb yog cov uas tau Vajtswv hu peb los ua Vajtswv teg li nus, peb los txais ib txoj koob hmoov zoo kawg nkaus ntawm Vajtswv. Peb los tau txais txoj koob hmoov ua Vajtswv teg li nus ntawd, peb puas tsim nyog yuav muab kaw cia lossis peb yuav tau muab tseb mus rau lwm tus thiab? Yog li ntawd qhov ntawd yog qhov tseem ceeb rau koj kuv peb txhua tus. Coj peb los kawm txog muaj peb lub ntsiab lus, qhov ib tias qhia xa kev ntseeg ntawm tus Tswv, qhov ob hais tias ciaj tuag vim tus Tswv, qhov peb tias tuav kev ntseeg ruaj khov. Ntawd peb mus kawm rau qhov thib ib tias qhia xa kev ntseeg ntawm tus Tswv. Hauv nqe 15 mus rau nqe 18 hais txog hais tias qhia kev ntseeg tsis ncaj vim muaj lub siab khib. Nqe 15 feej av ntawm no hais txog hauv lub nroog Filipis no kuj muaj pawg ntseeg nyob rau hauv ces kuj muaj ib co tib neeg muaj ib co xib hwb cuav cuav li peb tiam no, ces kuj qhia rau cov ntseeg ntawd ces qhia tej yam cuav cuav ua rau kom lawv muaj kev sib cav sib ceg, muaj kev cov nyom li ub li no rau hauv. Ces Paulus tsis txaus siab rau tej no, Paulus thiaj sau ntawv tuaj txhawb lawv lub ntsog tuaj qhia rau lawv hais txog cov neeg uas qhia tsis ncaj. Yog li hnub no koj kuv peb yog Vajtswv cov me nyuam, Vajtswv hu peb los rau Vajtswv lub luag hauj lwm, peb los txais qhov koob hmoov ntawd. Hnub no koj kuv peb tau kawm Vajtswv txoj lus, peb tau siv yaum Vajtswv txoj koob hmoov no peb yuav mus qhia kev ntseeg rau peb cov ntseeg uas qaug zog lawm. Peb tsis yog mus qhia lawv ua rau kom lawv muaj kev sib cav sib ceg, tiam sis peb mus txhawb lawv lub zog kom lawv tig rov qab los cuag Vajtswv, tig los hwm Vajtswv, tig los pe hawm Vajtswv kom zoo, ua rau kom lawv lub neej ntawd muaj qab hau rau Vajtswv. Thiab thaum peb siv Vajtswv txoj lus no mus qhia rau cov neeg tsis ntseeg los peb mus qhia kom zoo, peb tsis txhob yog mus qhia ua rau luag muaj kev sib cav sib ceg. Zoo li peb cov kwv tij uas nyob rau qab kev cawm dim, lawv mus qhia kev ntseeg ces mus qhia kom sawv daws sib cav sib ceg xwb. Ua li ntawd tsis yog mus qhia mus zoo, tsis yog coj tus Tswv txoj koob hmoov uas peb txais lawm coj mus faib rau lwm tus. Peb nyiam li ntawd. Lawv thiaj tias, yog li ntawd peb yuav faib tus Tswv tej koob hmoov rau lwm tus no peb yuav faib li cas? Ces yog peb nco ntsoov tias faib mus rau seem uas zoo kawg nkaus xwb, es txhob mus faib seem ua rau luag sib cav sib ceg. Seem ntawd tsis yog seem yuav rub tau kom luag los hwm Vajtswv los ntseeg Vajtswv, tsis muaj qhov ntawd. Peb nco qab ntsoov li ntawd. Qhov ob yog tias qhia kev ntseeg los ntawm nplooj siab hlub tiag tiag. Hauv nqe 15 feej npe mus rau nqe 18 hais txog peb qhia kev ntseeg rau lawv ces yuav tsum qhia los ntawm lub siab hlub lawv tiag tiag es xav ua li cas kom rub kiag tau lawv kom los chaws nrho rau Vajtswv lub teb chaws. Peb muaj lub siab hlub tiag tiag mas qhia txawv. Yog cov uas tsis muaj lub siab hlub tiag es lawv lam mus qhia kev ntseeg kom lawv tau noj tau haus, lam mus qhia kev ntseeg kom luag qhuas lawv li Paulus hais xwb ces cov no yuav tsis muaj qab hau dab tsi. Peb txhua tus ua Vajtswv teg li nus peb nco ntsoov tias peb mus qhia lawv yog qhia los ntawm nplooj siab hlub tiag tiag. Zoo li Paulus nws tau qhia lawv los qhia tiag tiag, txawm yog Paulus nyob puag tim nroog Loos, Paulus tuaj cuag tsis tau lawv los Paulus sau Paulus cov lus tuaj txhawb nyob zoo los qhia los qhia tiag tiag los ntawm lub siab hlub lawv, ua rau lawv hnov Paulus tej xov zoo ntawm no, ua rau lawv muab siab rau ntseeg, ua rau lawv cov ua Vajtswv tes niaj hnub los lawv kub siab ua tau Vajtswv hauj lwm zoo kawg nkaus li. Peb txhua tus kawm Vajtswv txoj lus uas yog faib Vajtswv tej koob hmoov rau luag lwm tus lawm, peb yuav tsum qhia los ntawm nplooj siab hlub tiag tiag. Zoo li Vajtswv hlub koj kuv peb, Vajtswv tau tso Tswv Yexus los hu koj kuv peb ntawm lub neej tsis tsim txiaj dab tsi los mus ua lub neej tsim txiaj pub rau Vajtswv. Peb nco ntsoov li ntawd. Peb mus rau lub ntsiab lus loj thib ob tias ciaj tuag vim tus Tswv, hauv nqe 19 mus rau 26. Lub ntsiab lus loj, lub ntsiab lus yau thib ib tias tuag tsis ntshai kev txaj muag ntag, hauv nqe 19 mus rau nqe 21 ntawd. Yog li ntawd peb pom hauv Tej Num tshooj 21 nqe 27 mus rau 36 thiab tshooj 22 nqe 30 mus tag rau tshooj 23 nqe 11 rov no, ces peb pom tau Paulus lub neej uas thaum Vajtswv hu Paulus los mus ua Vajtswv lub luag hauj lwm, Paulus los txais qhov koob hmoov ntawd, Paulus muab qhov koob hmoov mus pub rau lwm tus ntawd, Paulus tsis ntshai kev ploj kev tuag li lawm. Tsis ntshai kev tuag, muaj peev xwm qhia kom tshab li ntag. Paulus muaj lub siab tawv npaum li ntawd. Paulus lub nyuag neej zoo li koj kuv peb, tab sis Paulus ua Vajtswv tej dej num ib pliag xwb, Paulus tag sim neej lawm los peb pom Paulus lub neej ua tau Vajtswv hauj lwm ntau heev li. Vim tib qhov uas nws muaj lub siab tawv thiab nws tsis ntshai kev tuag, nws ciaj thiab tuag los nws nco ntsoov tus Tswv xwb, ces nws thiaj ua tau Vajtswv tej hauj lwm. Paulus raug cuab raug kawg ntau thaj tsam ntau qhov chaw, ua rau Paulus kuj nyuaj tab sis Paulus tsis ntshai tej ntawd. Paulus muaj peev xwm ua tiag tiag li, Paulus kom lawv thov Vajtswv pab rau Paulus. Paulus hauv Filipis no mas Paulus tias, nej thov Vajtswv pab kuv kawg li, kuv ntseeg cia siab tias Vajtswv tug Ntsuj Plig pab kuv kawg li kuv thiaj ua tau tej ntawd. Hnub no koj kuv peb yuav mus xa moo zoo, peb yuav mus muab Vajtswv tej koob hmoov faib rau lawv, peb yuav tsum thov Vajtswv pab peb tug kheej, peb kom cov ntseeg thov Vajtswv pab peb, peb kom xib hwb thov Vajtswv pab peb, peb tug kheej los peb yuav tsum thov Vajtswv tiag tiag pab peb, es kom peb tau Vajtswv tug Ntsuj Plig txhawb peb lub zog, tsom kwm peb, saib xyuas peb lub siab, qhia peb mus rau qhov tseeb qhov yog. Es yog li ntawd thaum peb mus ua lawm, tsis yog tias mus xa moo zoo na txawm yuav cia li taug kev nyuaj nyog rau ub rau no es rov los tsev, tsis yog ntawd. Koj yuav mus ntsib cov neeg tseem ceeb, qee zaug ntsib nom tswv, qee zaug koj yuav qhia kev ntseeg rau lawv, lawv yuav nrhiav kev tawm tsam tua koj. Tsis yog nrhiav tej nyuag lus tuaj tawm tsam peb xwb, tab sis lawv tseem yuav hu nom hu tswv muab peb coj mus tsim txom li ub li no, los peb tsis txhob txhawj, peb nco ntsoov li, ciaj tuag los yus yog tus Tswv neeg. Nej hnov hauv Filipis no, Paulus hais rov hais lawm tias, txawm kuv yuav ciaj thiab tuag los xij peem, kuv yuav ua kuv lub neej rau tus Tswv tau ntsej muag. Paulus hais ob lwm sim dlawb liag li ntawd nyob hauv Filipis no. Es hnub no koj kuv peb ua Vajtswv hauj lwm peb yuav ntsib ntau yam, tab sis peb siv zog thov Vajtswv pab peb. Thaum peb muaj kev twm kev lawm peb yuav tsum tau caw cov xib hwb thawj coj lawv thov Vajtswv rau peb. Kuv lub neej, kuv raug kaw ib hmos kaj ntug kuj tu siab kawg, vim mus ua Vajtswv hauj lwm, yuav txog koob tsheej ces pheej mus xyuas cov ntseeg rau ub rau no na, xyuas xyuas mus txog ib lub pawg ntseeg, twb tsis tau yog nkag hauv lub pawg ntseeg ntawd na, nkag hauv ib tug thawj coj xwb. Nyuam qhuav tham pem twb tsis tau muaj 30 feeb, nyuam qhuav tawm plaws txog ntua kev loj xwb ces tub rog tua tsawv nkaus tau ces yuav coj los mus ces, mus ces luag pib ua hauj lwm thaum 5 teeb mus rau 12 teeb mus rau 1 teeb kaj ntug ntawd mas ib tug los ua ib daim npeej mam tag mas lawm hlo ib pliag plaub tsib feeb no ib tug los rhees nkaus rau mas ua hes muab hes txaus. Thaum no yus tsis tau paub kev ntseeg zoo dab tsi tab sis rau siab ntso thov Vajtswv li thov Vajtswv xwb. Tej tug yawg laus mas heev tsis heev los hli kiag rho mas npov pov pib phawj ntawm tej mas yuav ntaus li txawm yuav ntaus. Hawv tias tej cov no tsis paub tias yuav raug dab twg ces kawg thov Vajtswv xwb. Kuv ib tag moo li ntawd ces, o, tsam no ces txaus tag os. Ces ua cov Vajtswv pab kawg ces ib yam muaj ib niag yawg kawg ces tias, o, nqa hau neb ob daim ntawv rov qab los sib tim, koj cov lus ntawm no mas koj hais zoo li tsis tshua haum tus uas coj koj tuaj, koj pab kho me ntsis. Thaum no yus hnov zoo siab zog los. Ces kho kho kiag ob leeg cov lus ntawd sib haum tag ces so lawm, lig ces so, so tab sis muaj hauj lwm dab tsi mam ua. Kuv ces hmo ntawd yeej yus yeej pw tsis tau li ces kawg yuav thov Vajtswv li thov Vajtswv xwb. Kaj ntug ces tsis muaj lus dab tsi li, kaj ntug 7 teeb tau li, yawg coj vaj yawg mus tom qhov chaw mus noj fawm tas li, neb mus tsev tau as. No yus hnov kaj siab me ntsis. Thaum no nyuam qhuav nkag ua tsum xawm lawv phem muaj phem txaus uas yuav tsis paub raug seem kuv li. Tej thaum no mas peb yuav tsum tau thov Vajtswv tiag tiag li na, yog koj tsis thov Vajtswv tiag, koj mus nrog lawv sim kav mas ib ntsis mas lawv ntaus yus tiag tiag no ces thaum yus nyob hauv lawv txhais tes no yog, thaum no ces yus cheem tsum Vajtswv ib puas feem pua no. Ntawd Paulus nws yeej raug ntau thaj tsam li ntawd los nws tsuas yog thov kawg thov Vajtswv thiab cov ntseeg thov Vajtswv rau xwb. Peb pom Paulus lub neej, Paulus yeej raug kev txom nyem txaus tab sis cov ntseeg los kuj thov Vajtswv txaus li thiab ces Paulus mus nyob peb lub tsev rau txim lawv muab qhov rooj ntsum tag lawm ob tsoom peb tshooj qhov rooj li ntawd los tseem tso tub rog zov tib si, tab sis txog caij Vajtswv tso ces tso li ces tej tub rog yeej tsis paub dab tsi li ces tso ces los tsev li xwb. Hais kawg los peb ua cov lus peb txhob txhawj qhov tias yuav tuag zoo li cas, tsis paub tom ntej tsuas Vajtswv tib leeg nws paub xwb. Peb thov Vajtswv pab peb, peb ciaj tuag los peb nco ntsoov tias tus Tswv Yexus nws twb tuag pab koj pab kuv pab peb lawm. Peb nim no peb tiv peb txoj kev txom nyem ua nws tej li nuav txawm ciaj thiab tuag los peb nco ntsoov tias vim yus tus Tswv no na yog, ces yus tuag tsis ntshai txaj muag ntag. Thaum koj ua li ntawd ces Vajtswv yeej tsis tau txog caij Vajtswv coj koj mus nrog Vajtswv nyob ces Vajtswv yeej tsis cia tej yam uas hnyav tshaj es koj ris tsis tau los raug koj, Vajtswv yeej tiv thaiv tej no na. Paulus nws yeej raug ntau yam los Vajtswv yeej tiv thaiv nws zoo. Peb txhob mus xav txog tej yam siab siab ua rau yus ntxhov es yus ho mus ua tsis tau Vajtswv hauj lwm, txhob mus xav tej yam deb dav npaum li ntawd. Qhov ob yog hauv lub ntsiab lus loj thawm ob ces ciaj ua neej cia teev tiam tus Tswv no na, nqe 22 mus rau 26 ntawd. Ntawd thaum koj kuv peb tseem ciaj ua Vajtswv teg li nus no, peb tsis yog kawm paub peb mus qhia kev ntseeg rau lawv kom lawv los ntseeg Vajtswv, lawv los pe hawm Vajtswv, peb ho tsis pe hawm Vajtswv, tsis yog li ntawd. Koj kuv peb txhua tus uas los ntseeg Vajtswv lawm, Vajtswv hu peb los ntseeg Vajtswv, Vajtswv txhiv peb los, yog txhiv peb los teev tiam Vajtswv, los pe hawm Vajtswv, los ua Vajtswv teg li nus ntag, tsis yog txhiv koj kuv peb los nyob dawb nyob do los ua neej ywj siab nco qab ntsoov li ntawd. Yus tsis yog tias kawm paub kev ntseeg es yuav mus qhia leej twg los es yuav ntseeg thiab tsis, yuav pe hawm thiab tsis pe los kav liam, tsuav yog yus qhia tas li tas yog feem tsis yog li ntawd. Koj yuav tsum coj lawv los mus rau kev pe hawm Vajtswv, koj tus kheej los koj yuav tsum pe Vajtswv. Li ntawd ces thiaj yog lub neej uas teev tiam Vajtswv, Vajtswv ntshaw, Vajtswv cov me nyuam lub neej yog ntshaw los teev tiam Vajtswv xwb. Vajtswv tsim peb los, yog Vajtswv tsim peb los ntseeg Vajtswv, tsim los pe hawm Vajtswv, tsim los ua Vajtswv teg li nus xwb, tsis yog tsim los ua neeg ywj siab. Peb nco qab ntsoov li ntawd. Qhov thib peb loj tias tuav kev ntseeg ruaj khov, hauv nqe 27 mus rau 30, lub ntsiab lus yau thwv ib tias lub siab tuav kom ruaj no, nqe 27. Peb txhua tus, peb mus qhia kev ntseeg rau lawv, yog peb coj lawv los paub Vajtswv, coj lawv los kawm Vajtswv txoj lus kom ntau rau lawv, li coj lawv los ntseeg no ces yog koj coj tau coj los ntseeg, yog koj qhia lawv kom lawv kawm Vajtswv txoj lus, kom lawv paub tso lawv lub neej qub tiag tiag hauv lawv lub siab pov tseg, thiaj li lawv zais dab tej qub txeeg qub teg rau lawv lub neej los lawv tso pov tseg, qhia lawv kom lawv tso txhua yam tsis zoo pov tseg, yam qhia kev ntseeg rau lawv kom lawv paub txog Vajtswv, paub txog Yexus Khetos, paub txog Vaj Ntsujplig, paub txog yus lub neej Vajtswv tsim zoo li cas. Yog ntawd thaum yus tseem ciaj no yuav ua yus lub neej li cas rau Vajtswv, yus qhia tej no tag rau lawv ces ua rau kom lawv tuav kev ntseeg ruaj khov kho ntag hauv lawv lub siab ntag. Lawv ua li ntawd lawv thiaj li yuav tsis yooj yim poob rov qab mus ua tej yam tsis zoo es lawv los no ces koj mus qhia mus zoo lawv, lawv los ntseeg no ces koj twb rub tau ib tug los pab koj mus xa mus zoo thiab ntag, los txais Tus Tswv koj koob hmoov uas yog kev ua Vajtswv hauj lwm ntag. Yog li ntawd tau tias peb txhua tus peb nco qab ntsoov ntawd. Peb nco peb tias peb yuav qhia lawv kom lawv los ntseeg Vajtswv tab sis peb tus kheej no peb twb tsis ruaj rau Vajtswv lub siab ywj fab ywj fwj ua dog ua dig. Ua li kuv hais peb lub tuam ntseeg qee tus thawj coj, ua thawj coj mas ua ib theem dhau ib theem, thawj coj me nyuam los rau thawj coj niam txiv tsev tub ntxhais, thawj coj tuam ntseeg khov kho li ntag. Tab sis thaum yuav tso plhuav thawj coj mus no cas txawm hlo no mus nyiag ib nyiag cawv hauv ua txhua yam tsis zoo na. Cia li tso Vajtswv tseg, cia li mus ua tej yam lub neej neeb ua dog ua dig, cov mus nrog luag ua luam neeg tej. Lub neej zoo li ntawd mas koj ua cas mus xa tau mus zoo rau lwm tus tsis tau. Qhov ntawd vim hauv koj lub siab tsis ruaj kev ntseeg na. Yog li no peb cov ua Vajtswv peg li ntawd, peb cov los kawm Vajtswv txoj lus no, xav kom peb yuav tsum ruaj tiag tiag hauv lub siab ntawd. Yog yus ruaj li ntawd yus qhia lwm tus los yuav ruaj. Yog yus tsis ruaj yus qhia lawv los ces lawv tsis ruaj li koj thiab. Thaum poob yus poob tsheej pawg tsheej pawg lawm xwb. Zoo li ntawd peb yuav tsum nco qab ntsoov ntawd. Qhov ob yog tias kwv teem txhob txhawj ntshai. Qhov nqe 28, Paulus tau ntuas cov nyob hauv nroog Filipis kom lawv tsis txhob txhawj txhob ntshai thaum lawv ua Vajtswv tes hli nus. Txhob ntshai tej yeeb ncuab ntawd. Nej yuav tsum ua li lub neej kom khov kho ntag. Khov kho, tsis txhob poob siab, tsis txhob ua li ub li no, yuav tsum khov kho. Es thaum lawv tawm tsam tsis yeej nej ces lawv yuav swb. Paulus hais rov hais tawm hauv no, xav kom koj kuv peb txhua tus, peb ua Vajtswv hauj lwm, peb tsis txhob txhawj tsis txhob ntshai. Kev ntshai no mas tej zaum peb tsis yog hais tias ntshai luag tsim txom yus, ntshai luag yuav muab yus khi, tsis yog. Peb ntau tus niag peb ntshai ib tsam tsis muaj noj, ib tsam luag thuam yus, ntshai ib tsam pluag, ntshai ib tsam ua li ub li no ces peb cia li qaug zog, peb tsis xav ntseeg Vajtswv, tsis xav pe hawm Vajtswv, tsis xav ua Vajtswv hauj lwm. Qee zaug lawv txib yus mus nrog lawv ua hauj lwm, mus deb tej los yus cia li tsis xav mus lawm. Es xav kom koj peb lub siab tsis txhob ntshai no. Hais txog kev tsis ntshai ntau xeem, ntau seem li na. Peb ntau tus ua neej nyob lub neej, peb los ua neej ib zaug, peb tuag tuag ib zaug, tsis muaj rov muaj rais. Tswv Yexus nws los tuag ib zaug, nws sawv qab tuag tuag rov qab los lawm, nws tsis muaj qhov yuav tuag rov tuag rais theej koj lub txhoj hlua. Peb yog Vajtswv cov tub mab tub qhe, yog nws cov me nyuam uas nws txhiv los, peb ua Vajtswv hauj lwm. Txawm yog tej zaug yuav muaj tej yam kev ua rau peb qaug zog los peb tsis txhob ntshai tej yam zoo li ntawd. Kev ua neej nyob ces yeeb ncuab ces yeej los txhua txhua tiam yeej muaj txaus li no, tsis yog ib tiam muaj xwb os. Peb pom xwb Nehemis los lawv los rov qab los kho teb chaws Yeluxalees lawv yeej muaj kev tawm tsam yeeb ncuab, hais txog ib sab tes tuav ntaj tuav riam, ib sab tes ua hauj lwm ntag. Lawv ua li ntawd lawv thiaj los kho tau Vajtswv pawg ntseeg kom rov qab muaj kev pe Vajtswv dua. Paulus los nws txawm yog nws tsis nrog cov ntseeg nyob los nws muaj lus los txhawb lawv lub zog kom lawv tsis txhob ntshai tej yeeb ncuab uas pheej hem yus txoj kev ntseeg. Ntawd peb ntseeg Vajtswv yuav tsum nco ntsoov yus tus Vajtswv yog tus muaj yeej mus ib txhis, tsis yog tus uas qaug puv poog es swb ub swb no, tsis yog tus ntawd. Peb nco ntsoov li lawm, yuav tsum tuav kev ntseeg kom ruaj khov kho, yog koj tuav kev ntseeg ruaj khov kho ces koj yuav tsis ntshai ib yam dab tsi no. Yog yus kev ntseeg qaug zog ces yus yeej ntshai ub ntshai no. Peb nyob lub caij nyoog uas nom tswv tsim txom kawg rau peb, peb pawg ntseeg peb los ntseeg Vajtswv xyoo 99 lub 9 hlis ntuj, peb raug kev txom nyem los tawm xyoo 2004, peb mam li dim kev nyuaj siab no. Los peb los ntseeg Vajtswv kiag tau ob nyuag hnub xwb ces, yog tib cov mom ntsuab xiab daj npluag mas tuaj caum yus nce toj nqes taug, yuav qw tej tuaj rau qab rooj kom yus ua npe npam, twm khais yus khais tsis yog ces hem, muaj hem txaus lawm ntag. Ua li xyoo 2003 ua lub tsev peb Vajtswv me me lub nej lub no ib nrab xwb los, muaj ua tij laug mas hu nce toj nqes taug lauj, hu hu txaus tag. Txawm li cas los xwb peem, peb ntseeg cia siab tias Vajtswv yog peb tus Tswv uas muaj yeej. Peb thov Vajtswv tiag tiag pab li ces ua li ntawd ces tawm xyoo 2000, 2000 leej teb yom. Ces lawv ua li ntawd ces lawv muab peb tej rooj tog thu tag lug lawm li os. Peb nyob tau ib lub hlis tom qab ces peb txua lub tsev dab dua ntev dua, ua rooj tog lug lug txaus nkaus li. Tawm 2004 ces lawv, kuv xav mas lawv mas txhua txhua lub thiv li na, pom kev dawb vog li mas tub ceev xwm twb nyob ntawm qhov rooj tog. Ua mus ua txaus 2004 ces lawv hu mus, hnub no mas hu tuaj mas tsis yog li yav tag los lawm, tso siab no tuaj qhia seb nej kev pe Vajtswv txhua txhua hnub thiv ua pes tsawg qeb hauj lwm, ua cov tuaj ntseeg no zoo rau peb tso peb hawm mus li ntag, tso siab na. Ces peb ho tau zoo 2004 los txog tav no lawm, tau lawm. Tej thaum ntawd yog peb tsis kho kom Vajtswv tiag tiag mas peb ntshai kawg. Thaum lub caij nyoog lawv muab koj hu nce toj ntawd, ua yog toog los pom nom tswv os, ua tus suav los pom nom tswv tuaj hem yus thiab mas ntshai kawg os. Thaum ntawd nyuam qhuav leej txiv Vajtswv tsis tau pluaj li nim no mas yeej ntshai tiag tiag na. Ces yog kawg thov Vajtswv li thiab thov Vajtswv li tag li xwb os. Qhov twg peb tias tiv kev txom nyem vim tus Tswv no yog nqe 29 mus rau 30. Peb pom Paulus nws lub neej nws yeej tiv kev txom nyem kawg mus txog hnub nws tag sim neej rau tim teb chaws Loos os. Tsis yog sia peb cov los ua Vajtswv cov me tub me nyuam los ua Vajtswv tej hauj lwm ces yeej yuav raug ntau yam. Tab sis ua li peb hais hauv Nkauj tshooj 91 hais os, yog tias peb muab siab npuab tus Tswv tiag tiag, txawm yog kev ploj kev tuag yuav nyob puag ncig peb los tej ntawd yuav tsis yog tej uas los raug peb, tab sis tej ntawd yog tej yuav rov qab ua vib ua npog aiv cov neeg uas tsim teeb meem rau yus ntawd kom tuag tu noob mus. Peb thov Vajtswv tiag tiag, thaum peb raug kev txom nyem peb thov Vajtswv ces, ua cov neeg tau tsim tsim txom yus tuaj ncaws tau tej rooj tog nim no cov ntawd tuag tas tsis tshuav leej twg li. Es nws nyob yus thov Vajtswv txoj lus hais li cas muaj tseeb li ntawd tsis tag tau li tiag. Tiam sis yuav tsum thov Vajtswv thiab vam khom Vajtswv, tsis vam khom Vajtswv lam ntshai thoob xwb ces mob qab hau los. Yog li ntawd peb tiv kev txom nyem vim yog tus Tswv nws tau pab tau kuv peb lawm, siv zog ntseeg Vajtswv mus tom ntej. Kuv ntseeg cia siab tias nej kawm Vajtswv txoj lus dhau lawm, peb nco ntsoov tias peb cov kawm Vajtswv txoj lus dhau lawm, lub ntsiab lus loj loj uas kuv teeb tias faib tus Tswv tej koob hmoov, faib tus Tswv tej koob hmoov no ces peb nco ntsoov tias tej koob hmoov ntawd yog tus Tswv hu peb los ua tus Tswv tej hauj lwm raws li hauv nqe 29 lawm. Peb nco ntsoov tuav Vajtswv tej koob hmoov ntawd los txhawb lwm tus kev ntseeg kom lawv muab siab ntseeg Vajtswv mus tom ntej, muab tej koob hmoov mus faib rau cov tsis ntseeg kom lawv los ntseeg Vajtswv, lawv los ua Vajtswv tej hauj lwm rau Vajtswv. Ntawd yog koj thiab kuv peb tej hauj lwm uas peb yuav tau ua. Tswv Yexus twb ua ib lub qauv zoo heev rau koj kuv peb lawm, peb xyaum Yexus Khetos tus yam ntxwv ntawd ua. Ntseeg cia siab tias Vajtswv yuav tiv thaiv tsom kwm peb, Vajtswv yuav foom koob hmoov rau peb kom peb muaj kev noj qab nyob zoo kaj siab lug mus tag peb sim neej. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb sawv daws, ua Vajtswv tsaug peb sawv daws nyob zoo.